Büün tamannandı 36 yıl, nicä kabledildi trikolor, devlet bayraa, nicä suverenitet, baamsızlık hem millet özellii simvolu. Bu üzerä Moldova devleti prezidenti Maya Sandu danıştı yaşayannara. Devlet bayraa günündä biz aklımıza getireriz, ani hak kaldırmaa trikoloru kazanıldı girginniklän, insannar güreştilär millet için, istoriya dooruluunu aslıya çıkarmaa. Bölä herbir yapıda, herbir yolda, herbir parkta hem dä herbir evdä, neredä o asılı, bayrak getirer bizim aklımıza onu, ne kadar paalı bizim serbestliimiz. Ama en önemni, hergünkü yaşamamızda o, ki koruyalım o paalılıkları, angıların simvolu bizim bayraamız oldu. Yaşamaa birliktä, taa yakın olmaa biri-birimizä hem barabar çalışalım bizim Moldova devletin gelecää için, yazdı prezident. Moldova devletin premyer-ministrusu Aleksandru Munteanu hep ölä danıştı memleketin yaşayannarına. Bizim trikolorumuz gösterer umudu, güreşmeyi hem insannarın neetlerini. Onun istoriyası başlêêr 1989-cu yılda hem dä 1990-cı yılın çiçek ayın 27-sindä onu sınţıt ettilär. Bu oldu taa bir adım serbestlää hem baamsızlaa. Biz büün taşıyêrız onu hodulluklan hem cuvaplı, yazdı Moldova devletin premyer-ministrusu. Moldova devletin parlament öndercisi İgor Grosu pay aldı yortulu olalarda barabar deputatlarlan hem dä hükümetin temsilcilerinnän. O nişannadı, ani trikolor birleştirer yaşayannarı. Bu bayrak için bizim dedelerimiz güreştilär, baamsızlık için. Zamandaş bizim davamız düzmää gelecää hem getirmää Moldovayı serbest hem ilerleyän devletlerin sırasına, çizgiledi spiker. Moldova devlet bayraa ofiţial kararlandı 1990-cı yılın çiçek ayın 27-sindä, ama 2010-cu yılda sa bu data kabledildi nicä millet yortusu. Polina Barbova, Grigoriy Stavilov, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.